Үтүө күнүнэн, мин аатым Филиппов Алексей Андреевич, Хир уустарын сэбиэдиссэйэ буолабын. Аты бу Хир уустара үлэлээбитэ номнуо түөрт сыла буолла. Кини 2020 сылтан 17 декабрьтан оҕолааҕара буолан үлэлии турар. Уруккута буоллаҕына санаторий курдук үлэлии турбут буоллаҕына, билигин лааҕыр курдук дополнительное образованиены биэрэммит үлэлэтэ олоробут. Лааҕырбытыгар түөрт хайысханнан үлэлиибит. Новые местаннан, ол новые места российский федеральный проект буолар. Ол курдук техническай, художественнай, естественно-научнай уонна спортивнай. Ол көрүҥнэргэ биһиэхэ үлэлииллэр спортивное ориентирование, хоровое пение, КВН бар уонна естественнай өттүнэн «Живая планета» диэн. Живая планетаҕа кэлэннэр оҕолор биһиэхэ сири дойдуну үөрэтэллэр, уу көрүҥнэрин, почваны, мастары, онтон спортивнай ориентированиены кэпсиир буоллаххына теориятын үөрэтэллэр, практиканан буоллаҕына спуск горы, хайдахтаххарга, түһэргэ, узеллары үөрэтэллэр, катамараннарынан усталлар, ону эҥин араас көрүҥнэринэн күрэхтэһэллэр. Хоровой пениянан буоллаҕына вокальнай туохтарын хайыннараллар, оҕолору кытта совместно хайдах ыллыырга, туттарга, хаптарга. Онтон КВН диэн хайысхалаахпыт. КВН буоллаҕына үрдээх интэриэһинэй. Тоҕо диэтэххинэ КВН диэн перевода клуб веселых и находчивых диэн де биһиэхэ буоллаҕына оҕолорбутун туох баар хайысханнан хайыннарар курдук сыанаҕа хайдах туттарга, хаптарга үөрэтэбит. Онтон эмтиир өттүнэн кэпсиир эбит буоллахпытына биһиэхэ лечебный массаж ылаллар, кислородный коктейль иһэллэр, фиточайданаллар, дыхательнай процедуралар ылаллар уонна лечебная физическая культура сылдьаллар. Оҕо таһынан биһиги өссө улахан дьоннор кытта эмиэ үлэлиибит. Уруккутун курдук грязелечебный процедуралары ылаллар, опорно-двигательный процедураларынан эмтэнэллэр уонна соленой ваннаҕа киирэннэр сыталлар. Кедровой бочкаҕа киирэннэр олоруохтарын сөп, сауналаналлар, хайыҥ өттүгэр мохсооллоох күөлбүтүгэр киирэннэр сөтүөлээн тахсыахтарын сөп. Спальный корпус дьордон миэстэлээх оҕолорбут манна Дьылҕабыт барыта бэс чагдаах, алгына хэбиэбиэһэй, ардах түстэҕинэ өссө үчүгэй баайы алгын кэлэр. Гараж маҕан итиннэ туох баар техникаларбыттарын автобустуубут бэйэбит утаһар бодобуостаахпыт, септикпытын баһар бодобуостаахпыт. Бу учебный корпус уруккута санаторий буолан турбута. Билигин вирустара буолан баран үөрэтэр центр буолан турар. Бу буоллаҕына биһиги биология боппоһо живая планета биһиэхэ буоллаҕына новый местаннан бу полевой лабораториялары кэлэ саталлар. Биһиги мантыктарбытын илдьэ бараммыт ири дойдуну үөрэтиэхтээхпит. Мин аатым Алина диэн Тойбохойтон кэлбитим Тойбохой детдомуттан. Бу Сирустара диэн лааҕыргар ырбай бэлэмнэммиппитин. Ону манна кэлэн диэн впечатление диэн бастыыр куһаан этэ, бастыыр же күннэргэ. Онтон ча үчүгэй-үчүгэй буолан иһэр бу. Хас бэһис туу төрдүс туу күммүт буолла. Уже үчүгэй бары бары бэйэбитин билэр буоллубут. Ким оҕолорум туохтарын командаларын билэбинин барылар барыларын кытта доҕордоһобут диэн дружно. Манна диэн аһылыктар эн үчүгэй ону маны дьарыгырабыт диэн психолог киэнэ дьабыт баш үчүгэй массажтар эн үчүгэй этэ мына туохтара соктора туохтара иһикки үчүгэй этэ ону хас күнэ оонньуубут хайыыбыт волейбол футбол игин оонньуубут бүгүн өссө экскурсияҕа барыахтаахпыт ону күүтэбин үөрэбиниин Бу хос буоллаҕына биһиэхэ 3D моделирование буолларын турар. Бу манна буоллаҕына биһиэхэ 3D принтердар бааллар. Авиамоделирование көмөлөттөрө бааллар, радиоуправляемай машиналар бааллар, онно робототехникалар начальный курс ааһар робототехника кайдара бааллар. Биһиэхэ табыллааны бу спортивный туризм диэн кабинет. Манна улаана аамай баай үчүгэй техникалардаах кабинет. Манна ула биһиэхэ икки катамараннаахпыт, икки байдааркалаахпыт, палаткалар, туох баар спецовка, жилеттар, туристическое снаряжениелар, компастар, аж до мелочей иһиттэр эртэтэр бар. Здравствуйте. Здравствуйте. Алло. Здравствуйте. Диана, Диана. Раз, два, три. Спасибо нашим поварам за то, что вкусно варят нам. Приятного аппетита. Өтөр күннэн мин аатым Егорова Сахаяна, мин куораттааҕы педколледж студентката буолабын. Бу Кэппэндээйгэ баар сир устарын лааҕырыгар практикабын ааһыччабын. Уопсайа тут биэс оҕолоохпут. Отолааҕар үчүгэй диэн таһырдьа айылҕата үчүгэй. Оҕолор адаптациялар наасылар лааҕырбыт бүгүн бэһис күнэ буолар. Күҥҥэ биэс аһыыллар, күн аайы мероприятие буолар, экскурсиялыыбыт, таһырдьа таххан кылаат көрдүүллэр. Онно ырыа-тойук бөҕөлүүллэр, үҥкүүлүүллэр, мэниктииллэр, саҥа доҕор булаллар. Онно маннык хас биирдии смена аайы memory book диэн туох арыйабыт. Бу манна буоллаҕа хас биирдии оҕо ис санаатын, тугу сөбүлээбитин суруйаллар, баҕа санааларын, хайдах баһаатайдар үлэлээн ааспыттарын. Хайыҥ лааҕырдарбыт биһиэнэ сүүрбэ биир күннээхтэр. Онно буоллаҕына бу байыаннай туох быһыы-майгы буола турарынан сибээстээн биһиэхэ СВО оҕолорун набирать олоробут, путевкалара босхо. Ол путевкаларыгар буоллаҕына биһиэхэ киирэр ежедневное питание, лечебный процедуралара барыта киирэр, хонуктара уонна үөрэнэр, көрүлүүр, оонньуур туохтара эмэ барыта киирэ сылдьар. Бу лечебный корпус буолар. Манна буоллаҕына туох баар медицинскай лечебный процедуралар бытааһыллар. Ол курдук оҕолорго буоллаҕына фиточай, кислородный коктейль, ручной массаж, механический массаж, лечебно-физическая культура ааһаллар. Онтон улахан дьоҥҥо буолан грязелечебный, опорно-двигательныйдар киирэллэр, соляной ванналар, массаж, лечебно-физическая культуралар. Спальный корпуспут, спальный корпуспутугар буоллаҕына биһиэхэ иккилии, үстүү койка миэстэлээхтэр. Оҕолорго туох баар наадалаах һээкэйдэрэ барыта баар, туумбалара, һиэккилэлэрэ, ыскааптара барыта баар. Отонна оҕолорбут кэлэн бараннар таах ыппаккалар сири дойдуну көрө бараллар. Ол курдук Кэмпэндээйи биллэр сирдэрдээх Туустаас хайа диэн сиргэ бу оҕолор талылланнар баран кэлбиттэрэ. Уонна Үөннээх хайа диэн хайаны бараннар үчүгэйдик үөрэтэн чинчийэн кэлбиттэрэ. Үөннээх хайаҕа буллаҕына биллэрин курдук урукку моллюскалар, үөннэр туохтара астаатактара хаалбыттар этэ тааска кубулуйан ону үөрэтэннэр дэлби үөрэн-көтөн барбыттара. Уонна Хахам сирин олохтоохторун ыҥырыам этэ бачча үчүгэй сир уустарын лааҕырдарыгар кэлэҥҥит көрөҥҥүт, үөрэҥҥит, ынньанаҥҥыт эмтэнэн бэйэҕитин чөл олоххо тардынан бараргытыгар ыҥырабын.